to my Joritang TV vlogs. Neli pini a-video paklang ponji puke lapulo. Mate a-video mate a-vlogs lo he. Neli lam abang ke ningje thek o-e. Sitame try ponlo, kacharli ponlo neli ta. Bor-i ponlo. Ako chokche pulote nanglitum ta nangthan ponmelo, nangpare ponmelo. Si, to neli a-video abang si nangthan ponpo, pi a-video si bonai ma neli nangthan pon-iklo. Neli pini nangthan pon-ikji a-video ke lapulo. Neli hirjir ketok do. Ahirjir ta neli real story ahirjir si neli chetok pon. Athe mane neli hadi aphan kesung ajok, keduk kedam, kecho kejun, hem rit kesung ajok hadi neli eson ining keso abemar chelong dokok. Lasi laso ining keso pen neli adap ajo anerlo neli kosonsi apor padam pen keduk kethak non neli ahirjir si chetok pondetlo. Lata neli real story lo. Si neli a-story nangparju ponpo. Nang-arjudun nang. Lapen neli eson nangning ponji ke alam do la, neli abang mokha abang nangchepaklang ponpe lo. Neli video si bonai ponpo. Photo pen video jat si hedi. Neli mohor abang nangpaklang ponpe lo. Ne lam mate ne se pensi ne hirjir abang nangparju ponpo. Nang-arju-ikdun tha. To ante a-video nang-arju-ikdun tha. A-video nangpaklang ponpo neli. Kardom, neli men Joritang TV, neli pini nangparju ponji ke hirjir. Hirjir amen ta ajo jirlo apor. To, ahirjir le arju pon lonang. Ajo jirlo apor. Nening keso kedo nu hongplang athak chepharlep voi. Si ne chethepi vangphunlo. Ba, the-ang derpik hela ho. Kedunu ajok nephan ajo dingpik ason mandetlo. Nening keso binong kali. Kamatha ningduk akeso. O Arnam, ne pondet non, ne pirthe dodun ta thang ale avelo, chechak un-elo. Kopi alekha ne ketang ronglo ma? Kedamtang alam chematha damsi la-an susi nening sothirlo. Ne mekkri epum longle athak nangklolo. Ne mek jang thekthe hai voi toilo. Ne hang ahin pen samphri atur nangtursi pirthe kathe-ang pangchenglo. Ne thurphlutsi hong chetai along totlunsi pisi klempo ma matherdetlo.